pa dziko lapansi aliyense anachokera ku Africa. Homo sapiens ndi anthu amakono amene tikupezeka lero. Europe, Asia, Africa, America ndi kwina konseko tinangosiyana khungu, koma ndife ma Homo sapiens. Mzimayi wachikuda Mitochondria Eve ndi kholo la ma Homo sapiens onse pa dziko lapansi. Amakhala ku Africa zaka 200,000 zapitazo. Anthu onse analakuda ndipo anamba kusintha because of migration. Mwachisanzo, ena anachoka ku Africa ndi kusamukira ku Europe, Asia and even America. That was 80,000 years ago. Potero anasintha mtundu chifukwa cha nyengo. Ku biology mukafika form 1 up to form 4 ku Malawi akamapisa biology amafotokoza za mitochondria DNA. Ameneyu amakhala ku Africa, Great Rift Valley, kuchokera ku Ethiopia kudzafika ku Malawi, Ethiopia muduse Uganda, Kenya, Tanzania up to Malawi. That is Great Rift Valley. Ndikumena makazi ma ameneyu Mitochondria Eve. Inu mukudziwa kuti malamulo 10 amwamulo amaletsa chigololo. Mpingajira sana panga chigololo choka anakateka mkazi wa mwini wache pa khomo. Mkazi wa ana 5. Teki mene tinapanga kukutengerani chimundu chokuba chija kubwera nacho kuti chikale mtsogoleri wa dziko lino. Ine ni madaba kusia azimayi ali pano baba. Ma D7 ali pano satenga pano. Katangale wacho kuzola kuba garu. Osewa anatenga DNA ya zimayi ameneyu Mitochondria Eve. Anali zimayi wachikuda wa ku Africa. Ndeti madabwa ndi anthu ena amalemekeza Ayuda. These are Homo sapiens. Makolo awo anachokera ku Africa and they were black people. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo niwadziwa. Ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata amawa ntchito zawo zikhala zitatha.